Lungdam ei. 77 veina Zomi Nam Ni, Tulsa, Oklahoma om Zomi u le naute tawh zangkhawm thei ka hih manin ah, a masa-in ah Pasian min phat masa ing. A nihna ah hih bang hong pian nadinga a vaihawm makaite a kipan pawi i cih ciangin ah mipi om kei leh a lem lo ahih teh mipite tungah zong lungdamna hong pulak masa nuam ing. Topa in ah tuni pawi sim khempeuh thupha hong pia ta hen aw. Amen. Kong it le kong zahtak nu le pa, u le nau, a kuamah peuh. Eite in ah bang hun cih i theih ma, i kan zawh loh tangtawng a kipanin ah tuma kum zalom tamsim hun lai pekin ah mimtang tangtang phelhawm in ah a kinek ngaih nopna dahnate ah a ki-uap, a ki-it, a kikhual, khawh le vulh hau in lawhcin hunah a kiphawk lungdamnate ah a lungdam khawm, dah ding munah a dah khawm, itna bulphuh in ah a nuamsa khawm liailiai minam khat om a, tua minamte pen amau le amau Zomi kici uh hi. Hun khat lai-in ah a neih bangbang uh, a neih bangbang uh tawh lungkimin a nasep, a hanciam, thumaanna tawh nungta in a biak uh Pasian zahtakin tongkhawm, lamkhawmin amau le amau kihu kikem a, a nungta khawm diamdiam minam khat om a, tua minamte Zomi ahi uh hi. Hun khat lai-in ah amau le amau ki-ukin kim le paam pan namdangte in ah hong do hunhun in ah gal le sa nangkhawm dokhawmin a makaite, a ukpite, hausa upate uh thu mang diamdiam in ah, khangham upate zahtak siam in ah, minam khat in ah omkhawmin tua minamte pen Zomite ahi uh hi. Israel mite mah bangin ah kim le paam panin ah, gam tuamtuam panin ah gal le sa hau in ah, Meitei gal cih bang, Pawi gal cih bangte a hunhun in ah nangin do zo tawntung uh a, 1888, 89 kum bang ciangin ah leitung gamkek ahi British-te, Japan-te cih bang hong lut uh ciangin zong dual het lo in ah a hih theih tawpin gal do in gam le minam a kem galhang Zomite mah ahi uh hi. 1947, February 12 ni hong tun ciangin ah Shan gam Panglong khuapi ah Zo Zanggam tangmi ahi Kawlte makai Aung San in Kawlte tawh kipawlin Mikang gamkekte khut sung panin suahtakna lakkhop ding hong zol a, tua munah Kachin gam pan tangmi guk, Shan gam panin ah tangmi 13 le tua hun lai-in ah Mikangte hong ciaptehna hi Chin Special Division panin ah tangmi ahi khatna ah Tedim gamhuam panin ah Pu Thawng Za Khup, Falam gam panin ah Pu Hlun Mung, Khalkha gam panin ah Pu Kiau Mangte in ah Chin, tua hun lai-a Chin Special Division te tang dingin ah Kawlgam panin ah makai Aung San tawh kibel pawl in ah suahtakna ngahkhop dingin ah thukimna lai na bawl uh hi. Hih pen long thukimna ah Zogam panin ngeina, biakna, pau, zia le tong kibangte Zomite tang dingin ah Pu Thawng Za Khup a kihel ahi hi. Tua ahih manin ah Union of Burma, ahih kei leh Union of Myanmar hong pian theih nadingin ah a thupi mahmah munah a kihel Zomite mah i hi zel hi. Hih bang tangthute i et ciangin ah Zomite pen kim le paam tawh kalsuan khawm nuam, khantohna, kilemna, suahtaknate thupi ngaihsut a, a lunggulh a picing minam i hih lam hong kilangsak hi. Zomite pen citak, thuman, kuhkal, nasep hanciam ngiat minam i hih manin ah 1948 Myanmar gambup suahtakna i ngah khit pan tuhun dongin ah gambup kumpi uliante tawh na semkhawmin kumpi sungah muan le suan mipil zalian kumpi nasem tampi ki-om ahi hi. Galhang galsiam minam i hih manin zong galkap sungah i gam i lei kembitna dingin ah mapang Zomi galkap ulian tampi tak zong a kizomin ah a om toto Zomite mah i hi zel hi. Kumpi sung department tuamtuam ah zong kumpi nasem tampi zong ki-om in ah i gam khantoh nading hanciamin kuhkal taka mapang Zomi ulian tampi tak i om a, i minam i citawmna zui-in a en hi leng Kawlgam bup huamin ah Zomite pen panmun gina le Kawlgam bup huamin ah Zomite pen a kilang a kilamsang mahmah minamte i hi hi. Biakna lamah en leng 1899 panin ah 1947 kikal sung American gam panin missionary ahi khatna Reverend Carson te, nihna Reverend Dr. East te, thumna Reverend Dr. Cope, lina Reverend Nelson te, ahi zongin ah ngana Reverend Johnson cih bangte in ah lungdamna thu i Zogamah hong puak uh ciangin ah a nungta Pasian thu kithei in ah tuni dong Pasian mizat Zomi tampi Kawlgam, Vaigam, leimong dongah i tuntunna Pasian zat minam tampi om i hih manin ah tua zong angtanhuai ka sa mahmah hi. Pasian in Zomite pen a tuam vilvel in ah hong teel minam i hi tam ci-in ah tuni dong ka ngaihsutsut khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh India gam i cih leitungah tu-in ah mi a tam pen gam khat hi in ah, a biakna uh en leng Hindu, Bangladesh ci leng Muslim gam maw, Kawlgam ci leng Buddhist gam, tua bangin ah mi tampi biakna dangte i kawmkal ah a neuno khat kiukiau pen in ah a nungta Pasian thu i theih khak citciat pen i hamphatna lianpi ahi hi. Tu-in ah America gam pan a kipan leitung mun tuamtuam ah minam namdang a picing a khangtosa mite tawh hih bangin tukhawmin kihokhawmin mataw liangko kikim a i om theihna pen tua Pasian thu Lai Siangtho bu hang hi gige hi cih tua tuni-in ah a thakin hong phawksak nuam ing. 1990 kum ciangin ah i gam sungah ZRA cih bangin ah Zomi le Zogam a kembit dingin ah hong kipian pankhia makai minam it pawlkhat om a, tua zui mah in ah nainganyi party lamah ZNC i cih Zomi National Congress i cih, tua khit ciangin ah min hong kikhek in ah ZCD ah kilaihto in ah hih nainganyi lamah zong madawng mahmah in ah 1990 kum bangin ah ZNC in ah lawhcing takin Tedim gam, Tonzang gamah makai lawhcingte a mukhia i hi hi. Ahi zongin ah a hang tuamtuam tawh a lawhcing telcingte in ah nasep theihna ngah loin hun teng pai toto in ah 2015 ciangin ah ZCD party bangin zong lawhcing in ah ei minam citawm tawh, mataw, i citawmna khengval liangin ah telcing mi guk bangin ah Tedim Tonzang panin ah makai, gam le minam makai dingin ah Pasian in thupha hong piaksak cih i mu thei hi. Hihte pen Zomite i tangthu le i mangngilh theih loh ding a manpha mahmah Pasian hong lapsang vilvelna tangthute ahi hi. Tun khangthak khanglaite in ah i zop ding in ah i pu i pate in cihtakna, thumaanna, ki-itna, thukhualna cihte eite in ah zui-in i omna mun ciat ah ei le ei Zomi bupte i tangmi bangin ah i lungsim sungah kingaihsun in ah i hanciam mahmah ding a kisam ta ahi hi. I gam i nusiat, i gam i it kul hi. I minam i it kisam hi. I makaite tha pia in ah i panpih kisam ta hi. Sum le pai zonna lamah zong ei tualsung piang sum muh theihnate i hahbawl ding kisam mahmah ta hi. Ei le ei mah tha i kipiak siam kul hi. Zomite sumbukte, Zomite makaihna company-te mah tha pia in ah kilaptoh hun ahi ta hi. I Zogam sungah inn hoih lo hoih tampi lam ding i hanciam kul hi. Nasep tampi i piansak ding kisam ta hi. Midangte belh le zuatnop gam i suah ding i hanciam kul hi. Tua in minam picing le minam kip i suah nadingin ah i masuan lianpi hong suak ding hi. Mipi in i zat khop ahi, i ngeina pawi ahi, Khuado pawi, lawman nek sialsawm le tuni-a i zat Zomi Nam Ni cih bangte thupi tak le mailam ah zong a picing semsem dingin kum simin ah i zat tohtoh tawntung ding ahi hi. Hih bangte aituam ngaihsut tekin ah ka minam pawi, kei pawi ahi mawk ve ci-in ah ei le ei kilawpsak tawmin ah i thupi ngaihsut ding thupi mahmah hi. Tua in Zomi i hihna i angtanpihna zong ahi pah hi. Khat le khat i kibat lohnate ki-elna suah lo ding hi hang. Ki-itna a pian nadingin ah i theihnate gawmkhawm in ah i minam zunkhawm ding hi hang. Khua khat le khat, beh khat le khat, pawlpi khat le khat kizahtak siam in ah mapan khop lam i kisin ding kisam hi hang. A kibang lonate i gawm siam leh thu hoih, thu thak, na hoih, na thak tampi mailamah i mu toto thei ding hi. Pasian itna gospel thu mun tuamtuamah minam tuamtuamte tungah khahkhia in i tangko mah bangin ah Zomite ngeina hoihte kizelsak ding hi hang. I thumaanna, i cihtakna, i nasep hanciamnate namdangte tungah lawhsawn sawm ding hi hang. Pasian nasem, biakna nasem, a zahtakhuai siate tungah zong tuni-in ah kong thum nop in ah i minam ading thu i nget kul ding hi. Thungetna tawh i minam nong panpih mahmah ding uh tuni-in ah Pasian nasem, biakna nasemte tungah a diakin ah hong thum nuam ka hi hi. Bang hang hiam cih leh note i thupha le note panpihna, note deihsakna, note veina lo tawh i minam kikhuasuak zo lo ding hi. Tua ahih ciangin ah hih minam vai khawng kei tawh kisai kei e ci het lo in ah, biakna sungah mapang makai Pasian nasemte in ah nong hanciampih ding uh, nong makaih ding uh tuni hih mun panin ah hong pulak nuam ka hi hi. Kong it nu le pa, u le naute aw, i minam i gam adingin a sia le a pha khentel siam in ah, a siate pelh a, a phate tawh i gam i minam lamkhawm ding hi hang. I minam le i gam makaite zahtak siam in ah, a thanemnate uh a hoih lamin hong kikhel theih nading uh mipi in ah tawsawn khawm ding hi hang. Hih bang i gen ciangin ah Zomite bek, Zomi bekbek ultungsak ding, namdangte neu muh gawp ding cihna hi peuhmah lo in ah, leitungah minam lian, minam picingte tawh Zomite liangko kikim a, i dinmun sang i tun zawh nading tha a kipia nuam zaw i hi hi. Tuhun leitung paizia i lungngaih ciangin ah eima minam tek, ei gam tek mah kikhual ding vive kigen tek ta hi. US President Donald Trump bangin zong American First cih tawh hong kalsuanpih ta mawk hi. American gam bit nading, American-te hauh nading, American gamah nopsak nading, America gamte thupit nading ngaihsut masak dingin genbelin nei a zong hong sem takpi ta hi. Sen kumpi zong tua mah bang hi in ah, amau gam le amau mite hamphat nading ahih nak leh lampi tuamtuam zong uh a, amau le amau mah kikhual vilvel ta uh hi. America gama teng Sen, Korea, Vietnam, Philippines cih bang minam tuamtuamte zong amau community tek tawh a minam, a pau, a lai mah uh kemin lomom khawm diamdiam uh hi. Hihte in minam i cih pen a kitaisan thei het lo ahihna hong musak ahi hi. Kawlgamah Kawl kumpi in zong amau minam, pau le lai, biakna mah ultungsak uh in ah, minam neu, minam dang tuamtuamte hong valhtum dingin ah a hanciam mahmah laitak uh ahi hi. Tu-in i gam buaina tawh kizui in ah Kawlte tamna khuapi liante peuh kibeel zawsop in ah, gamke tuamtuam a ten i gam i lei nusia in galtai ngeingai mawk hi hang. I mun i mual gal maitang suaksak i hih manin khantoh nading bangmahmah kisem thei lo hi. Hih pen Kawlte in Myanmar gambup amau pau ngeina sungah a simtham in ah hong khumkhum a na hi gige uh hi. Chin State huam in ah ettoh beh lehang, Laimi kici Panglong thukimna ah a kihel Pu Kiau Mang te, Pu Lun Mung kicite mite in amau mun le gamah om khinkhian het lo in ah, Zomite tenna mun le mualte zawhthawh thu tawh hong nopneh laitak uh ahi hi. Hih bang hunah Zomite kilom khat in ah mapang khawm ding in ah tuni Zomi Nam Ni in ah hong zawn le tha hong pia kawm zong ka hi pah hi. Hih bang i gen ciangin ah mi pawlkhatte in ah gitloh ding, ngongtat ding peuh a kizawn, a kizol bang kisa kha thei ding hi. Hi peuhmah lo hi. Hih bang kong gen ciangin ah i Zogam, i nusiatna, i khuaitui ah a om lai i pi i pute, i nu i pate, i sanggam, i u i naute le vei le tak zong a khen thei nai lo i tanote, leitungah mihing bangah a piang nai lo hong piang lai ding Zomi khangsawn khangsawn tampite i mailam ding, a bit nading, a suahtak nadingin ah mapang khawm ni, sem khawm ni ci-in ah hong zawn ka hi hi. America gam pen eite a dingin ah gam thak zong hong suak a, khangthakte in hih i belh gamte pilna siamnate hanciam in ah sin tangtang ding hi hang. Nasia takin ah i hanciamnate behlap toto lai ding hi hang. Mite sangin ah i nasepnate hanciam zaw ding hi hang. Mite in ah nai khat a sep leh en nai nih bang i sep kul ding hi. I nusiat Zogam i puah i zun kik ding kisam hi. Zogam a ngak i mipihte i panpih ding kisam mahmah uh hi. Ei le ei bek kikhual peuhmah lo ding hi hang. I minam pen maban i vai sah mahmah hi. Maban nei minam i hi hi. Hih munah maban ka cih ciangin ah gentehna in ah i tel theih dingin ah hong gen nuam ing. I inn kong panin ah i pusuah lian ciangin mawtaw hawl dingin mawtaw sungah i tut ciang, i tun nopna maban zuan dingin mawtaw hawl dingin a kithawi i hi hi. Tua i hawl ciangin ah mawtaw hawlte theih dinga kilawm zuih ding thu le la maw, tuate i zuih kul ding hi. Ei le ei bek kikhual mawk dingin ah kim le paam khual loin hawl zauzau leng mawtaw lem lo ding, kituahsia ding, kisum ding, kibei ding. Company-te ah na i sep ciangin zong maban tawh na sem ding hi hang. I sepna company-te thukhunte maw, amau i makaihna zui-in ah hanciam in ah na i sep kul ding hi. Tua pen nisim i maban ahi hi. Tua mah bangin ah Zomite in zong maban nei hang a, Zomi hi ing na kicih leh Zogam le Zomi a puah a zun a kem ding, tua mawhpuakna maban lianpi a nei i hi hi. Ni khat ni ciangin ah i ta, i tute, i tusawnte in ah ka pu ka pate pianna gam ci-in ah hong kan kik uh hun hong tung pelmawh ding ahi hi. Tua hun teh i khangthakte koici bangin ah Zogam a muh ding uh na ut hiam? Koici bangin ah Zomite na musak nuam hiam? A khangto, a belhtak, gam nuam, minam picing in ah khangthakte in ah hong muhpih ding uh, hong muhsak ding uh na deih hiam? Ahih keh a mangthang, a keugaw gam khat in ah na musak nuam hiam? Zogam kici om nawn loin namdangte in ah hong luah in ah hong uk ding peuh in ah na musak nuam hiam? Tuni in ah nang le kei khut sungah Zomite le Zogam maban kinga gige hi cih tua hong hanthawn nuam ka hi hi. Kong it le kong zahtak Zomi nu le pa, u le naute aw, i pilna, i theihna, i hatnate gawmkhawm ding hi hang. I neih sunsun khenkhia in ah Zomi le Zogam bit nading mapang khawm ding hi hang. I hanciam zawh zahzah zui-in Pasian in Zomite thupha hong pia ding cih ken upna a nei hi. Israel mite galzawhna lawhcinna thusim pen Pasian thu lungngai tawntungin, tua Pasian thu ahi thumaanna cihtaknate tawh nungta uh ahih manin ah a gualzo zo ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin i mukhia thei hi. Zomite in zong thumaanna cihtaknate khahsuah lo ding hi hang. Tulsa khuapi a om Zomite pen leitung bup Zomite in ah kong muan uh leh kong mitsuan gigete na hi uh hi. Zomite adingin ah kong etteh tawntung uh model te na hi uh hi. No nong hatnak uh leh no nungzui in ah leitung bup ah Zomite a kithahat ding ahi hi. Tua ahih manin ah i biak Pasian in ah Tulsa om Zomite a kipan leitung mun tuamtuam a om Zomite hong makaih hen la, Zogam le Zomite a puah a zun a kemcing zo tawntung dingin ah thupha hong pia ta hen. Ka lungdam.